Hey, helo pawb a croeso nôl I sianel Popt gyda'r 4 ohonyn ni. Yes! A beth ni'n mynd I fod yn neud heddiw de? Wel, heddiw, dyn ni'n chwarae gêm syml o Charades. So, bydd y 4 ohonyn ni mewn 2 grŵp wahanol a fydd un grŵp yn trio dyfalu pan mae'r grŵp arall yn actio mas ffilm, raglenni teledu neu diweddara Cymraeg. A bydd y tîm gyda'r mwyaf o bwyntiau yn ennill. Ond, cyn I ni gario ymlaen gyda'r fideo, beth I ni moyn i'r gwylwyr hyfryd wneud, Jed? Ni eisiau chi tanysgrifio I Popt os gwelwch yn dda. Hoffi'r fideo. A gwasgu'r glwch na yn cornel y sgrin, reit? Diolch y ti. Felly, dyma y categori gyntaf. Ffilmiau, a bydd Jed yn trio dyfalu beth mae adeiadau yn trio actio mas. Wyt ti'n barod? Dwi'n barod. Wyt ti'n barod? Ydw, ti'n barod? Felly. OK. Timer. Ffilm. Da iawn. 5 gair. Cyntaf. Pumed. Bus, olaf, bach. Y gair olaf. 5. 5 Mae hynny'n rili dda. dragon. 5 dragons. 5 drag. 5 dragon. Mae hwnna'n rili dda. Mae hwnna'n rili dda. How to train your dragon. Wow, da iawn! Fi di cael un, a da iawn ti Oh, right. hefyd. So 5 oedd y 5 gair. Yeah, the pumed gad o dragon. Right. Dyna, ie. Arianne! Hey! Yes! Iawn, Jacob, tro fi a ti nawr, bydda'n dda. Ti'n barod? Odw. Right, okay. Right. Ffilm. 3 gair. Gair cynta. Ti'n siglo? Bus. Gair cynta. Ola. Quick. Leg. Foot. Sock. Dressed. Gair cynta. Cats. Cat. Hat in the cat. Cat in the hat. Put on the cat. Fight a cat. Na! Puss in Boots! Yes! Come on, right! Right! Cat in a hat. Who wears a hat on their foot, like? OK, round rhif 2, ymlaen ni I raglenni teledu. Ariadne, ti'n barod? Ydw. OK, cyfrwch lawr I fi, please. OK, 2 gair. Gair gyntaf. Calon, coginio, lliwio mewn, sgriblan. Teledu. Na, ysgrifennu, sgriblo. Oh, glanhau. Oh, Karate Kid. Na, wash and wax off, na. Na, teledu. Na'n nesaf. Oh. Right, un nesaf. 3 gair. Gair gyntaf. Person. Person. People. Yeah. Pobl. Person. Na fi'n... People. Oh, Cymraeg! Pobl y coen! Yes! Oh my God! O'n i'n cael yn confused with Yes! Saesneg! Rhaid teledu, wrth gwrs. 3 gair. Air gair. Rownd a rownd. Yes, Coen! Right. Sa'n mynd i chwarae Okay. Sa'n gwybod faint o geiriau? Oh, 2 gair. Ci. Ci yn nofio. Ci? Ydy'n ci? Gael ci? O! Fi'n gwybod beth ti'n trio wneud. Fi'n gwybod beth sa'n cael ei cofio. Ydy'n Cymraeg ydw e? Na! O! Da! Scooby-Doo? Shit in a bean! Keep going! Yes! Yes! O'n i'n gwybod beth oedd yr Elin, beth yna? The Mandalorian. Star Wars. O, ti'n gwybod fi a Star Wars. Yeah. OK, y rownd olaf fe gyd I chwarae am dywediadau Cymraeg. Ni wedi enwebu un ohonon ni I wneud mainio, yr actio pethau, a rhywun I ddewis. Mwyn ddewis pwy sy'n mynd gynta,
cael ei papur y sisio. Barod? Oce, ar ôl 3. Cadi, papur sisio! Cadi, papur sisio! Cadi, papur sisio! Yay! So fi'n actio mas yn gyntaf wrth y gwrs. iPad, please. Pump gair. Right, Rhoi ffidl yn y to. right, sa'n gwybod unrhyw beth arall. Dwi'n well i siarad. Pump gair. Quick Jacob. Gair cynta. 1. Rhedeg fel y gwynt. 1. Dwi'n meddwl dwi'n gwybod hwn. Please, mae'n rhaid ti acto mas yn well na hyn. 1. O, fi'n gwybod. Ai ddwrn yn ei wynt? Ai wynt yn ei ddwrn? You're on kind of the right track. O, please, come on i'n O, nesaf. mae'n sa'n gwybod un arall. Yeah, time. Cyntaf i'r felyn. Ceiff lali. Sa'n gwybod beth yw dyfal donca dir y garreg. Beth? Okay, 2 gair. Gair, siarad, nonsense. Na. Bwrw. Gair cyntaf, bwrw. Taro. Tri un Ma. arall. Tri un arall. Cuddio, crio. Poced. Cwningen! Cuddio. Right, Pump gair. Rhedeg nath ei draed. Na, ar wynt yn ei ddwr. Yes! Go on, carry ymlaen. Bwrw, codi lan. Fi'n medru. Siarad. Go. O, dwi wedi. O, dyna fe. Mali awyr. Be, a dyna ni wedi gorffen y challenge. Ac wrth gwrs, Jacob a fi sy'n wedi ennill! Oh yeah! Sori chi'ch dau gwell lwc tro nesa, ie? Okay. Bach. Os ydych chi eisiau gweld mwy o fideos tebyg i'r rhain, cofiwch mae'n rhaid i chi. Tanysgrifia. Ie, da iawn. Hoffi'r fideo. Ie. A... Gwasgu gloch! Yes! Yes!